асааҭ 10 рзы иаркыз Гәымсҭатәи ацҳа иахьа асааҭ 5 рзы иаартын. Аҵыхәтәантәи асааҭқәа рзы ажәларгьы агәҭынчымра рызцәырнагон, иҟаз аҭагылазаашьа уажәы рыԥсы иааивыргеит. Амҩа аартра сааҭқәак шагыз ауаажәларратә палата Лахәылас акра Аџьынџьал амҩа азыркыз аоппозициа ахаҭарнакцәа дырҭааит. Ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны Ахадеи дареи реицәажәара алыҵшәа. Всегда и очень, конечно, мы понимаем, что требования разные, и, значит, есть, всё должно решаться в правовом порядке. Мы к этому должны идти. Поэтому, чтобы дальше не углубляться, мы вот, представители Общественной палаты, были у президента и договорились с ним о том, что он возьмёт на себя, так сказать, ну, как бы, слово этих ребят освободить. Аслан Бжьаниа ажәа шриҭаз еиԥш, Алмысхан Арӡынбеи, Рамаз Џьапуеи Гарик Кокаиеи рганахьала ихацыркыз административтә усӡбара Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа иааннакылеит. Уи нахыс дук мырҵыкәа Гәымсҭатәи амҩаду аҿы амашьынақәа аныҟәара иалагеит. Сааҭла амҩа иангылаз аҭынч уааԥсыра акыр игәаҟит, русқәа ирыгхеит, аԥшқацәеи ахәыҷқәеи карауараханы амашьынаҿы ицәан, хымԥада, иаанкылатәын ас еиԥш шәҩыла ауаа рыцҳазтәыз амитинг. Амчра ахаҭарнакцәа иӷыӷрымкит аус, акгьы зхарамыз ауааԥсыра ирызхәыцит, рыԥсы еивыргеит зегьы наҟ-ааҟ. Ҳзыҿцәажәоз амитинг аиҿкааҩцәа рхаҭарнакцәа ирҳәон, даргьы ишрымаз агәҭынчымра, ас еиԥш иҵру азҵаарақәа еиҿцәажәарыла иӡбатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Амчратә усбарҭақәа рҿы аус зуа урҭгьы ҳара ҳахәыҷқәа роуп, ҳашьцәа роуп, ҳаиҳабацәа роуп, ҳҩызцәа роуп, ҳаилибакаароуп. Аамҭа хәыҷык иуадаҩу ҳҭагылоуп, аӡәгьы игәы иаламсааит. Аӡәи-аӡәи ҳанзымеицәажәо, ҳанзеилибамкаауа аамҭа, информациала иуҳәозар, информациатә еибашьрахеит иахьа ҳара ҳазҭоу, абџьар кны аибашьра акәӡам, информациала аибашьра анцо аамҭа ҳҭагылоуп. Абра даара иахәҭоуп хәыҷы-ӡык аилибакаара, иаидтәалан аицәажәара. Ҳара ҳдусҭада, дусҭада? Ҳазегьы аишьцәа ҳауми? Апарламент адәаҿы асессиа анымҩаԥыс ашьҭахь имҩаԥысыз ахҭыс атәы шәаҳаит, усоума? Убра ииашаҵәҟьаны, иҭҵааҵәҟьаны исыздырӡом, уи сара салахәмызт, сара уа сгылаӡамызт. Убри аҩыза аус ыҟазаргьы, убра, убри аҩыза аус ыҟазаргьы, убригьы азакәан ишақәныҟәо ала, абри аԥсуа иитәым ыҟоуп аҵас, аԥсуа иинымаало аҵас, убри хәыҷык ҳазхәыцроуп. Понятно, если одна сторона, когда это преступники, там, рецидивисты, но когда известные люди, что они собой представляют? Ну и так там, как они там, лицом на землю или какие там команды давать, ну как это? Это нам не подходит. Нужны какие-то... Мы же не можем быть похожи на какую-то другую нацию. Мы должны жить по-абхазски. Да, здесь тоже должно быть какие-то точки над «и» поставлены, но в правовом поле все должны быть. Комментировать вот вчерашнее вот в парламенте, что было? Не хочу комментировать. Аҭыӡшәа зхылҿиааз апарламент аҿаԥхьа аҭыԥ змаз аидыслара иақәыӡбоз маҷҩымызт. Ас еиԥш жәлар реизара адепутат изныҟәара аӡәгьы азин имам, аҳәынҭқарратә институтқәа русура арԥсыҽуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иазгәарҭон аамҭа шыцәгьоугьы гәаҭаны ҳҳәынҭқарра ҳахьчар шакәу, ҳконституциа ҳақәныҟәар, иаргьы ҳахьчоит ҳәа, аҳәынҭқарратә конституциа шыхьчатәу. Сара сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра иахьчароуп аҳәынҭқарратә мчқәа. Иҟоуп аструктурақәа аҳәынҭқарра зыхьчаша. Иахәҭоу закәанла, иҳамоуп аконституциа, акызаҵәык иаҭаху аԥҟарра ақәныҟәароуп. Убри аԥҟарра ақәныҟәара ҟамлакәан ҳара аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ара аҟәышра аҭахуп, ара ахшыҩ аҭахуп, ара аилибакаара аҭахуп, ара аҳәоуеиқәшәара аҭахуп. Убри ҟаҳамҵакәа ҳара аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Иахьа адунеи аҿы ицо жәбоит, иааҳакәыршан аибафара цоит, убри аибафара ҳара ҳалаӡроума? Ҳҳәоу еиқәҳаршәап, уахьгьы арахьгьы ҳара аӡә ҳауп. Уахьгьы арахьгьы ҳаилыхра ҳаламгароуп. Амш ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ауаажәлар рахь ддәылҵит, ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз адгыларазы. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аргылара иацу апроцессқәа шымариам, ҟәыӷарыла ишыӡбатәу. Адгылара ахьаашәҵаз ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ари аӡәы ҷыдала иус акәӡам, ари ҳзеиԥшу усуп. Ари захҭысқәа, ари запроцессқәа аҳәынҭқарра аргылара иацу процессуп. Аиза аҭагылазаашьа ҟамлар еиӷьын, аха уанзавымсуа, уанақәшәалак, ишақәнаго иазнеитәуп. Ишақәнаго ҳазнеит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Ҳаԥхьаҟа аусқәа рацәаны ишьҭоуп. Убарҭ аусқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ҳара иааиртә, шәара иааиртә, аамҭа бзиеи аԥеиԥш бзиеи Анцәа ишәиҭаат, иҭабуп даараӡа. Абасала, иахьазы иуашәшәыроу аҭагылазаашьа ыҟам. Гәымсҭа, Ешыра, Кәыдры ацҳақәа аартуп. Иоушьҭуп иаанкылаз аоппозициа рхаҭарнакцәа. Уажәазы ҭынчроуп, аха нас ихадоу аҳәынҭқарратә зҵаарақәа еснагь ас иҳарблаҟьалар, ҳабанӡананагои? Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.